Loto yaseng pole Amerika. Na pole mo. Aja nu magaya. Makanya saya ini termasuk cinta Indonesia dan sering saya sampaikan di mana-mana. Ye ko jokka ka pasa melli lemo, saya tidak mau mengatakan lemo Cina. Saya mengatakan lemo Indonesia. Siaga ellinna lemota, lemo aga Ustaz, ka lemo Indonesia. Sa lemo Cina kade, lemo Indonesia ya. Sa lemo Cina sade, tegi monri tane, ko Malangke. Di Malangke itu siapa punya kampung? To Belawa, Belawa Baru. Ternyata to Belawa tinggal di Malangke, mattanang lemo. Manengka lemo Cina. Nah, iyana tu panrasaiki, Pak, sandala'na mufa sandala Jepang. Coba nih, lemna lem Korea. Benanna benang Hong Kong. Manukna manuk Bangkok. Goncinna goncing Inggris. Aro depa tu ke Indonesia. Aro. Depa ke Indonesia. Mebbu beneta sanggara, tepu sanggara, sanggara Belanda. Mebbu onde-onde, tepu onde-onde, onde-onde Cina. Coba dimitai. Aro. Jangkere engkai moni makanja, jangkere Belanda. Ete tata nasale Belanda, manengka jangkere namo pekkoe. Yang anehnya, yekko makanja oninna, jangkere Belanda. Yekko cemmoni, nampani jangkere'na to Belawa. Manengka ipakkoladde mani hai. Tapi idi to iduppai matteru akkaritutu ko payya'na pura molai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, saudara, atteruki memmanre. Matteru tona kasi tudang. Sisenna tudaka, cappuni anrena. Iyaro balena cedde mani bawa na cappu. Sibici-bici ni lala kada mate ni. Mate ni, terpaksa wajjejjeng poni HP ku nappa mattelpon, nappa maddeppe ma. Ada pada paki mapperi-peri kahe. Padahal dena to mapperi-peri, cappuni anremu. Niga masiri, tentu kasi masiri punna bola. Apa alena mangolli. Lebbi pasiri kui, apa manengka je to poni kebbina lupa. Makanya ko nolli ko tauwe, atteruki maja sanya lo matteru, tarumi yolo. Akkada maki tanoni, tanoni. Tanumi, tanumi. Eko makkolli loni mai, sadia tanoni, tanoni. Loni mai, tanoni, loni mai. Ai, sadia iya tu. Ena wekka tellu na makkoli berarti sadia. Yeko cicami aja macafa. Aja macafa. Iya na pura mulai, aja na naidi mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam, semoga insya Allah masuk ke dalam surga. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Saya memohon Bapak Ibu mengikuti doa yang saya baca. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim. Iyanahe paddoangenna Nabi Musa ri wettunna dilallu di Fir'aun. Di depannya adalah lautan yang sangat luas, kiri kanan tidak ada jalan, di belakang Fir'aun siap menggempur, maka dia memukulkan tongkatnya di lautan. Namun tidak terjadi apa-apa. Sampai malaikat Jibril datang, "Wahai Musa, berdoalah kepada Allah." Aga nabaca yonna paddoangengnge, "Allahumma, e Puang, lakal hamdu, segala puji bagimu, wa ilaikal mustaka, kepadamu aku adukan segala urusanku, wa antal musta'an, engkaulah sebaik-baik penolong, wala haula wala quwata illa billah." Tiada daya dan kekuatan kecuali dari Allah. Nappeppekangngi tongkae, mafui tasi'e mancaji laleng. Alhamdulillah. Nah, makanya kalau Bapak Ibu runtuki salo, na de' gaga lopi, coba-coba ni mala aju. Tabaca ro paddongengnge, nappa mattettekengngi aju-ajutta ri saloe, nappa killuppe. Insya Allah malemme'no. Betul apa tidak? Sedangkan bosi lari tama. Iya. Nah, itu Imam Malik, wekka 13 naikki balipa de' nakedo. Kenapa? Karena dia lagi membaca hadis Nabi. Ya, apa idi onna na de' tofa na maladde' manaha. Tollari na. Magi na tollari, pa engka mo wedding yattamai. Andai kata tidak ada, saya yakin ibu-ibu rela basah-basahan demi cintanya kepada Nabi. Betul apa tidak? Yang saya hormati Bapak Camat, alhamdulillah, camat kita masih muda. Dan ini sudah pertemuan kelima kali dengan saya di Kecamatan Belawa. Iyanaro yappapusaka aga si lo waccara mawenni. Na wekka lima nakko Belawa iye. Ya, na iya mato seddingi majelis taklingnge matanra to je bowonna. Ya, perlu mettoro majelis taklingnge kapa tattellu tattareppa waju persatuanna. Iya. Yang saya hormati Ketua Gerakan Masjid Cantik Kecamatan Belawa, yang saya hormati Al Mukarram Bapak Haji Husain bersama dengan Ibu, yang alhamdulillah saya hanya mendengar namanya, melihatnya di foto. Alhamdulillah, malam hari ini ketemu dengan beliau. Dan saya memang berdoa, mudah-mudahan saya masuk di masjid ini. Mello doakka onna tenna podo tamaka koro masigi. Ittama tongenna makkukkue. Saya baru sadar makkada gara-gara paddongekku ro kapang. Iya. Karena pada bulan Ramadan yang lalu bahwa dipostinglah oleh Passotitta ye Jamal bahwa ada tiga masjid yang sama backgroundnya di belakang. Pertama di masjid kita ini, yang kedua ada di Bintuni, dan yang ketiga adalah di Sorong, tempat saya ceramah kemarin Ramadan. Alhamdulillah, itu adalah berkah orang Belawa. Hebat metto to Belawa. Hebat maneng pokokna. Ya. Yang saya hormati tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini menjadi asbab nanti Allah pertemukan kita di dalam syurga. Tentu appojitta lao ri ale malebbina Nabitta nato hadir. Bukan karena nanti akan dibagi-bagikan itu. Oh, Ibu? Oh, Ibu? Kira-kira ko dega tawata mappakoro, makalalega tasedding? Iya, matu penderita. Besok itu baru ada informasinya, niga dega tawana magelli-gelli nasedding, manessani tawamu. Bukan karena cinta terhadap Nabi, hanya karena cinta terhadap telur. Tapi saya yakin tennya tomana je tello e perlu. Karena saya punya sahabat, pangaji anakna, anakna mallago, indo'na maccue mabbetta tello. Aro. Padahal manessa makkada iyaro pangaji engka tawana tello matu. Akhirnya pulanglah, dia tanyalah ibunya, "Eh, Indo, masirika usedding magi tabbetta tello nangka mo tawaku." Apa kata ibunya? "Eh, anak, wissessa engka tawamu tello, seddimi wapperluang, aganna wapperluang barakka'na." Yasengnge barakka, Ibu, namo ceddimi ko mabbarakkai. Jadi kongka tellu tawata tello, na iyaro sibawatta degaga, alengngi sesa. Yeko seddimi tawata tello, na iyaro sewalitta degaga, folo duai. Iya, ko perlu tempui tanrammu makurang dalle sifolo tawamu. Iya, tapi yang namanya dalle Allah sudah atur. Makanya tidak perlu risau dengan apa yang Allah tetapkan. Nah, Bapak Ibu sekalian, yang ingin saya sampaikan pada kesempatan yang singkat ini adalah sebuah kisah dari Nabi. Suatu ketika Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattofole ri bolana anakna riasengnge, niga senna anakna Nabitta? Oh, Ibu. Niga senna anakna Nabitta? Magi si je nafusa. Samanna makkada desi ketawaku tello matu. Fatimah bersama dengan Abu Bakar, ada Umar, ada Utsman, ada Ali bin Abi Thalib selaku menantu Rasulullah. Yang saat itu pangulutta Fatimah napalennekengngi Nabitta madu yang disimpan di sebuah mangkuk yang cantik. Lalu kemudian ada rambut yang ikut di situ. Nah, biasa itu di makkunrai ko mappalenna anreki engka maniha gemme'na maccuekoro. Biasa lalo iya wanreni ugettengngi masumuha malampena. Ya, makanya perhatikan iyaro makkeda, "Oh, degaga anre iye." Biasa to iyaro engka toni mapute, engka toni mabolong, engka toni maggeritingnge. Rambut siapa itu ya? Rambutna to mannasu. Iya. Lalu apa kata Nabi, "Wahai sahabatku, coba kalian mengambil sebuah perumpamaan dari mangkuk yang cantik ini serta madu dan sehelai rambut." Maka Abu Bakar berkata, "Ya Rasulullah, menurut saya, iman itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Orang yang beriman itu lebih manis dari madu, mempertahankan iman itu lebih susah ketimbang meniti di atas sehelai rambut." Kita bersyukur, alhamdulillah, masjid kita ini bagus. Makkeda adanna anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik, ya, kita bersyukur orang Belawa, kita punya anre gurutta yang nasihat-nasihatnya sampai hari ini terngiang di telinga kita. Makkeda anre gurutta, narekko loko mita kanja'na sedde kampong, dua naba mutangnga. Pertama, tangngai masigi'na. Alhamdulillah, masjidnya cantik, bersih, megah. Yang kedua, tangnga lise'na masigi'na. Magaga bere jama'na. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira ko mabbere jama loroki kue, mappakko mato lise'na penno? Ya. Saya yakin insya Allah. Kenapa? Akko nahe monro makanja. Kenapa di sampingnya ada kuburan? Itu artinya nasihat, agapi muala makuttu lo massempajang. Nangkana masigi makanja. Kau adem di dalamnya, beribadah dengan tenang. Yekko mati ko matu akkoro tawamu kuburu'e. Tapi mega toje to mabbali bola ha masigi na de nangkana jokka mita babanna masigi e. Biasa kiga mita mappakoro, Ibu? Tegi monro? Hah? Majjello lo vega no. Niga no mujello. Bahkan engka tau mause narekko nengkalinga moni masigi e. Ada orang di sebuah kampung itu melapor, "Mause ka moni masigi e." Makkadaka, "Yekko wettu sempajeng ta mause, berarti masalah sale teppe." Apa yang dimaksud dengan iman? Al-iman nurun yaksifu Allahu ala kalbi abdi. Yasengnge iman, tajang iya nataro Puang Allah Ta'ala ri atinna atanna. Makanya yekko ibu-ibu beriman, majana sedding narekko engka ammaulukeng de najokka. Betul apa tidak? Yekko mateppe'i tauwe engka cahaya ri atinna, maja pappeneddinna narekko tennyekko masigi'e massempajang. Apalagi ibu-ibu yang ada di sini, ada majelis taklimnya Siduntung, Darussalam. Ya, mega ladde di setteputasi di sini. Pokoknya ye manenna ibu-ibu e ko wita tappana wenni, alhamdulillah bercahaya. Ya, karena ada lampu. Ya. Ekko fedde iya nafattaka fa maneng sakkue. Tapi insya Allah barakka'na jenne'na. Dari mana buktinya? Bangsana manenna iye namo maga sibukna majempu ko bottingnge, asal bangngi te ko masigi'e, nalebbireng sale bottingnge daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? Samanna seddi marejji betul. Iyamo mega terlambat gara-gara botting. Iya. Padahal andai kata Bapak Ibu tahu, air Zam-Zam yang muncul di dekat Ka'bah, yang sampai hari ini tidak habis airnya, walau jutaan umat Islam mengambilnya tiap bulan, tiap hari, tiap tahun. Rahasianya adalah paddongenna pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam ri wettu nasalena anakna nennia benena. Apa doanya? Rabbana, e Puang, inni majeppu iya askantu utaro upalenna anakku nennia beneku biwadin, di sebuah lembah, gairi zi zar'in, de gaga tana-tana, marakko, nyaris tidak ada kehidupan. Inda baitikal muharram, ri sideppena bola mafaccitta, Masjidil Haram, ri sideppena Ka'bah. Rabbana liyuqimus shalah, tenna podo massempajang. Aro sempajanna perlu ro. Maka ketika Siti Hajar habis perbekalannya, terri pangulutta Ismail, aga nalari jokka di Bukit Safa sappa wai, de gaga naruntu. Lari di Bukit Marwa, dega naruntu. Wekka pitu mallo lesu, dega we naruntu. Nallesu mita anakna, de toga kasi namate, magi na dega suarana. Akhirnya ternyata dia lari melihat anaknya, Ismail kecil berhenti menangis karena ada air yang muncul persis di bawah telapak kakinya, dari pasir muncul air. Itulah yang kita kenal dengan Zam-Zam. Air Zam-Zam. Makkeda Siti Hajar, "Zam-zami, zam-zami," gangkanna mancaji bung. Bennengnge de' nateppo-teppoi, maka dia menjadi sungai. Artinya apa? Siti Hajar tidak menemukan air, tetapi Allah pertemukan ia dengan air. Oh, Ibu. Loki ga napasiruntukeng dalletta Puang Allah Ta'ala. Yekko idi lo sappa dalle na tege monro risappa, itanammi ase siaga tuo dega jaminan. Satu malam hujan menyebabkan petani rugi 8 miliar. Natojokka mabbalu, de' nisseng makkeda siaga je to mangelli. Nariukka tokota berapa orang yang datang. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle'e, de'pa gaga ko Belawa engka memang nataroki saliweng penceramah. Gambara lofi. Aro. Maga museddi. Jadi de'na ya tenang na iya. De'na aman Indonesia. Engka metto purani ubaca kero penceramah. Oh, iyena tawaku matu. Ternyata apa modelnya? Lofi-lofi sih. Melo metto ha bosi. Tawaku tellu koro modelna lofi-lofi. Engka tona tawana Pak Camat, sudah tertulis semua. Makanya aman. Iya. Allotte koria engka nasedia iya. Makkoro yasengnge dalle. Iya. Padahal saya tidak bilang panitia alekka tello, namo dega nalakka tello, dega masalah. Apa iya najina na tello, bukami ko tabbekka tello ki mamulu selna sesso siwenni, mullega paccappu tello. Iya, tapi makkoto yasengnge dalle, belum pernah sejarah to jokka maccarama na dega tawata tello. Ya, apalagi ko masigi, tidak mungkin. Me butuh sejarah baru. Iya. Dan sudah ada, insya Allah. Tapi tanyero perlu Bapak Ibu, aga perlu maknana tello e, allebu tello kona. Yasengnge mallebu tello dega mariase, dega mariawa, bettuanna ko furani mammolu na yanre tellona, aja lalo mangga alemu mariase ipakatuna tauwe. Makanya ko engka to fura mammolu manre tello na tuli maboro mopa, makurang tello mani yetu. Pamega tello maneng kaja tuli maboro, ko tuli mangga mani abomu kaminang makanja. Wah, Ibu. Sombong dengan cantik aja lalo, mammotoro ko mutalleppo tallitta isi lima. Degaga faja cantik silalona. Coba. Apa makna sokko? Sokko melambangkan persatuan. Makkeda adanna tomatoatta ena, asseddi ko pada sokko. Aga yaseng sokko? Coba mita sokko, pede ikemmo, pede masseddi, pede ibampe, pede masseddi, bahkan narekko yaddemperengngi ko tembo'e, nalebbirengngi mappenyue, naiya massara-sarangngi. Apa artinya? Ko to furana mammolu, aja je musila sala-sala mabbali bola. Oh, Ibu. Kira-kira ko leppangeng iye, engkaga to sisala mabbali bola? Marejji wita. Aga je waseng tuli pasisala ko. Na manessa, manessa tu batasna tanaewe. Manessa jama-jamanna te, manessa jama-jamatta, aga je tuli pasisala ko. Mabbo baru tauwe, alhamdulillah, to sukkuru nulle mammelli. Aro. Bali bolata pale mariawa ekonominna, ya kita bantu, aga lo peddireki ati. Apa iya tu narekko ati maja, maja maneng. Yekko ati maja to jokka bottingnge manre, anrena te maja. Makaddoni mapore'ni maganu, padahal dua penni motono paccappu. Yekko ati maja, namo manu'nami bali bola lalo maja to dirita. Kasi tu naseng manu'na laja tappa. Padahal tanya manu'na laja tappa, atimu maja. Oh, Ibu? Biasa kiga mita to maja atinna? Aga to mitangi atinna tau je. Peddi ati to je tu. Iyaro watanna, deni rita atinna te tiasa si mapeddi ati. Tapi manesse rita to? Ya, itu bawanne. Hati dia tidak bisa dilihat, tapi perilakunya. Itulah sebabnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam umurnya 63 tahun, hanya dua kali sakit Rasulullah. Pertama, apa rahasia sehat Nabi? Nabi itu menjaga pola makan. Makanya Nabitta iya pananre narekko malufui, nainappa ko manre, deppa namesso Nabitta napajeni manre. Iya po idi de gaga manre batito. Pokokna depa na malufu manre si, yekko manre cia paja. Makanya saya tadi dari Sengkang sudah makan. Karena perkiraan saya, saya langsung di acara. Pura pi acara to manre, jadi maksimal lufu e nappa to manre. Nappa tu Nabitta, yekko manre bale, de nanre bembe, karena tidak mencampurkan dua jenis yang berbeda dari satu, dari sumber. Bembe e akko futtanangnge, na iyaro balewe akko tasi'e. Saya baca itu dalam sebuah buku begitu. Bahwa Nabitta narekko manre bale, de nanre anu ko futtanangnge. Iya pu idi de gaga nanre maneng. Runtui cuwiwi, cuwiwi luttu nanre to. Runtui bale, bale nange, nange nanre to. Kemudian luttui bembe, bembe naruntu, luttu gare bembe. Runtui are bahasana ro. Luttu si baruntu, runtui bembe, bembe nanre to. Makanya jangan salah lasatta, mappamula lasa luttu, lasa nange, lasa makkalolo. Maka kalau ibu-ibu berangkat ke pengantin, kalau banyak makanan, itu pilihan. Yekko malako bale, aja na muala bembe. Ko malako bembe, aja na muala bukkang. Ko malako bukkang, aja muala manu. Itu sidi mappamula-pamula lettu paccappureng nala maneng. Macce to pa kantong-kantonna. Nah, iyana he. Iyana he tuli mapperi kantong beppai. Tapi tania, tania ko dega, ko dega. Komi messupi matu. Mana kaja tuli mapperi kantong. Na dessa na suro ko funna go mapperi kantong. Loko paccappu na mega mo patamunna tau. Iya. Naruntu toni pannasu dokke bessa onro bessana moji anunna te nabbera maneng to. Engkana mello nalanna, engkana mello nalanna, he mello isi mokko ko funna bolae. Makkeda kongka keluargamu mello walattu. Inilah pentingnya iman. Misalnya Nabi menceritakan kisah begini, bahwa ada orang di tanah Arab mappangewangi. Magi nappangewang, iya tauwe melli dare, napole norna melli dare karomae, sikomana jamana na jamana na to melliengi dare, takko engka mana ulawa sigoci naruntu ri lalenna ro dare e. Makkeda iya tauwe ae, iyaro ya walle dare'na mi seba karomana de gaga ulaweng. Berarti ulawenna iyehe tania anukku, anunna lapong pabbalu. Mesti upalesui. Upa-upanna de upalesui, wellingengngi anre, panrengngi anakku nania beneku manre anu haram bahaya. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh pole ri anu harangnge, tidak ada yang bisa membukanya kecuali api neraka. Gangkanna nasappa punnana napalesui. Oh, Ibu. Idi melli dare runtu ulawa ri lalenna, ipalesu ga iyarega na de? Ita bawanni. Masessa memang Indonesia. Tacoba de mita kadange makkukue, de nanrulle prediksi bosie. Bayangko na matengnga bosi nappa pi mopa aro. Salani pananranna tai makkukue na de nanulle tujue. Orang dulu memprediksi, oh, bulan sekian waktu hujan, bulan sekian waktu kemarau. Makkukue de'na. Coba. Akhirnya ya tauwe karena takut, nasappa punnana naruntu. Tabe Pung Haji, iyaro dare wallie engka ulawa uruntu sigoci, upalesungaki. Makkeda pabbalu taddampengka, purani tu balu darekku berarti agi-agi ilalenna anummu maneng na tale lesu. Makkeda pangellie sade anutta iyatu tale lesu. Makkeda tu pabbalu sade anutta tala lesu gangkanna mappangewang. Magi nappangewang de gaga lo mala ulawengnge. Kira-kira ko Belawa purani garuntu to mappangewang, pa de galo mala tanae. De gaga. Iya manamo mala gagaiwe. Iyanaro ti mappangewang massilessureng aga nasisala. Gara-gara aga, gara-gara tanah dan sebagainya. Akhirnya karena de galo male mappengadilan. Naruntu hakim yang memutuskan, hakim yang adil. Pada hakim Indonesia. Bengenenge tania hakimna adele'e, tentu malemma aga persoalan engka je ulaweng de galo male. Malemma tu ko iko cia male, iko cia to, iya pa male. Malemma jawabanna. Tapi hakim metoto ri Puang Allah Taala bahaya ye. Oh, pake bani, kamu si A engka ga anakmu burane ada, kamu si B engka ga anakmu makkunrai ada. Kalau begitu, pasiale dua anakmu, lalu emas yang kau temukan berikan kepada mereka nantinya yang telah menikah, lalu kemudian perbanyaklah sedekah. Tau de nabbeseng gara-gara ulaweng natoppoki teppe mabbesengi tauwe. Iya mo mega gara-gara ulaweng de gaga teppe mabbeseng na de nasiwada. Tapi de ga ko Belawa, akko mi ya. Indonesia bagian utara dan tengah, iya. Manengka mana sifat makua, inilah iman. Yekko engka iman, majana sedding narekko de nabbere jama. Nah, iyana seddi appapusika makkeda pekko di carana masigi. Semakin banyak kita bersama dengan ketua gerakan Masjid Cantik, tentu memikirkan pekko carana namarua berejamaah. Nah, kita melihat banyak masjid di Wajo ini, Bapak Ibu sekalian, megangi alirinna naiya to mabberejamaah. Coba, saya tadi dari masuk ke sini, saya perhatikan masjid-masjid yang sholat, wih, taccedde mi tomatoa-toa mega, kemana usia-usia anak muda? Iyana pentingna ibu pakkapala anatta. Dan berbahagialah alena to malebbita Haji Husain. Cocoknya saudara? Bersama dengan keluarga membangunkan pondok tahfiz. Aro sumangatna. Jadi aga pidi, pattamani anatta ibu, oh ibu. Ye ko degaga anatta wedding mattama ene, tarimani manettu ye. Nah, benengkana anakku maloppo-loppo nana iya tarima ko. Tennano aja na gaga mupenre, iya papenrekekko. Maga musedding. Tapi demi gaga, demi gaga. Ya. Karena saya punya anak perempuan baru 3 tahun. Yang laki-laki juga saya punya anak kelas 5 SD. Ya, kelas 3 SD saya masukkan di Pondok Pesantren Al Askar Bulukumba. Karena corona saya kembali ambil. Alhamdulillah kelas 5 sekarang sudah hafal 8 juz. Alhamdulillah, narekko deni pappondo anak-anak makkukkue bu degaga, dega harapa HP mani bawang. La tegana masola HP makkukkue. Tanya bale masola, nasolang itu tauwe. Ya, iya nabawa paccarama, cedde sika natipu wettunna Ramalang, cedde nala diku 7 juta. Nulle sappo sisengnge moje kapa iro mappakoro. Nah, ena lasaiki makkukkue. Yasengi to le matu ternyata to massappo moje pale. Inilah bahayanya generasi Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, kata Umar bin Khattab, kerajaan itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Seorang raja lebih manis dari madu, tetapi memerintah dengan adil lebih susah ketimbang meniti di atas helai rambut. Maka memerintah dengan adil itu adalah adil menempatkan sesuatu pada tempatnya. Yang ketiga, dengan singkat, Utsman bin Affan mengatakan, ilmu itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Seorang yang berilmu lebih manis dari madu, tetapi beramal dengan ilmu yang kita lakukan lebih susah ketimbang meniti di atas helai rambut. Oh, Ibu. Iyaro maggosip e dosa atau tania? Biasa ga ipego iyarega na de? Nah, ita bawang ni. Irissa saja makkeda dosa. Irissa sa makkeda iya yala gaganna te to madosa, tapi ipego. Makanya arung matoana Wajo puraki naparengngerangi. Yekko eloko salama ri lebo'na iya tanae lettu ri ahera, dua naba mutang. Issengi decengnge, pegau'i. Yang kedua, issengi jae, salai. Iyanaro bawang. Maka di dalam hati manusia itu ada namanya suara hati. Maka ilmu dasar manusia, walau dia tidak sekolah di mana pun, dia pasti tahu yang mana buruk, yang mana baik. Nessa makkeda yala appunna-punnana te maja. Iye madeceng. Ya, iyena perluna cahayana Muhammad, Ibu. Oh, Ibu. Nigi-nigi tau pole mammaulu sandala'na mite nala cahayana mofa ballonge napake. Ya, saya sudah sering ceramah, wello duammi narekko engka mala sandalakku. Alhamdulillah. Pole kasi duntung, mana Ustaz Khairil, pole kasi duntung maccarama, asika mappalari oto, macawe na lettu Lancirang, nappaka sadar tanya sandalakku pake. Makkadaka iya na maccaramangi, deni apa pau. Iya na maccara makkada aja lalo mala sandalakna te ko lesu ko pole mammaulu, na iya mala sandalakna tauwe. Terpaksa ubanti pema otoe. Lesu pema jokka Siduntung. Wita tauwe mega mopa ilaleng. Walai sandalakku, upalenna sandalakna te pema. Utelpongi Ustaz Heril, purani usafi, cedde na ennaja. Coba bayangkan. Jadi perhatikan ro sandalak ero. Makanya baca lalo bismillah 21 kali nappaki matinro. Makkedang ri gurutta, nigi-nigi baca bismillah 21 kali nappa matinro, terhindar dari tiga hal, de'na nakenna banjir bolata. Salama tanya tokko wirinna saloe. Yekko wirinna saloe tanya meto banjir, langganan metomi. Ya, nakenna ka banjir Ustaz, tega monro bolata, wirinna saloe tanya banjir itu. Iko meto poji nalawai. Yang kedua, terhindar dari kebakaran. Insya Allah barakat bismillah 21 kali baru tidur, Allah hindarkan dari kebakaran. Yang ketiga, barakka bismillah, de nale pellolang agagaiwe. Ye pole narekko engka pellolang lo menre bola na de ni taddengenge. Ye pole ko nita addengenge na de nulle menre, barakka bismillah. Ye pole ko menre de nita lalenna tama pintue. Ye pole ko nita pintue de nulle bukkai. Ye pole ko naukkai de nulle tamaiwe. Ye pole ko tama bolae barakka bismillah de nita ulawetta. Ye pole ko naitai de nulle malai. Ye pole ko nalai mesti napalesu barakka bismillah. Yemi narekko de'na nalesu, taddenni itu. Ya, kira-kira magi nataddeng, macapakko. Aja bawanna ni gonci, purani dibaca bismillah. Pada salama. Taddenni itu, aja nani taro akko bagasie motoroe, taro bani saliwanna pallae. Purani ubaca bismillah, paggurunna paccaramae we. Sisenna ele taddeng motoro'na, nasalahkan ustaz e, kamu yang salah, de mugonci allongi. Maka fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Berusaha dulu, baru kemudian bertawakal. Bosi ke, tamani kue, faja bosi. Aro. Nasuro metto tama kue. Ya. Oh, Ibu. De'gaga seddi gau kajajiang ri lebo'na iye tanaewe sangadinna elo ullena Puang Allah Ta'ala. Manusia hanya berusaha. Engka sahabatku, Pak, iyaro teori wissaiya, koloki anatta burane makku carane, koloki anatta makkunrai makku carane. Tapi engka sahabatku, onrolona anakna burane, Pak, makkunrai manatosi, na lo anakna burane, begitu macam cara, tapi tidak, tetap perempuan. Begitu pula sebaliknya, itu Allah yang Maha Mengatur. Engka sahabatku, makura duitna, mabbarutu anakna. Samana sadi mammiccu mi jaji si. Tapi engka to sahabatku mega kasi duitna, mega rukona, de gaga anakna. Aro ujian. Ya. Jadi syukur manekki, Bu, nengka anatta maega. Aja takkada iko de dissa tuju-tuju akko 10 ni to sibola-bola dissa kada aga di gokakko. Makkada lakkena maneng kaje de gami segokaka na lima ni tu anakmu. Ya, keritutuki di makkunrai. Pantas kalau perempuan banyak masuk surga atau neraka? Ya, surga lah, supaya kalian masuk surga. Tapi namo mega tama ranaka ko tanya to idi. Selanjutnya, kata Ali bin Abi Thalib, tamu itu, seorang tamu itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Menjamu tamu lebih manis dari madu, tetapi membuat orang senang sampai dia pulang ke rumahnya lebih susah ketimbang meniti di atas helai rambut. Ibrahim sebagai nabi yang dicintai oleh Allah, salah satu amalannya adalah de' natinro matanna narekko de' napura natuano to folena. Bahkan suatu ketika lennanni anrewe, na de' gaga to fole, dia berjalan 2 mil sampai 3 mil. Untuk apa? Lo sappa to fole, engka tongeppa to fole naruttu nappa manre sibawa. Ibrahim alaihissalam. De' napada idi maddeppi to folewe nappaki manre. Iya tona to fole cemmedde. Tette 8 nengka nappaki lo manre, de' najaji to manre. Tette siaga mi nalesu, tette 2 mani. Malufu funna bole, lebbi palufuna to folewe. Fa iya tomi nengka mele, barakko mai wedding ifanre. Ya, makanya Bapak Ibu, ekko engka to foleta, duppai atteruki me Pung Haji. Tapi idi to iduppai matteru akkaritutu ko paiyana pura molai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, saudara, atteruki me manre. Matteru tona kasi tudang. Sisenna tudaka cappuni anrena. Iyaro balena cedde meni bawana cappu. Sibici-bici ni lala kada mate ni. Mate ni, terpaksa wajjejjeng poni HP ku nappa mattelpon, nappa maddeppe ma. Ada-ada paki mapperi-peri kahe. Padahal dena to mapperi-peri cappuni anremu. Niga masiri, tentu kasi masiri punna bola. Apa alena mangolli. Lebbi pasiri kui, apa maneng kaje to fole ikebbina lupa. Makanya ko nolli ko tauwe, taruki majasanya lo mattaru, tarumi yolo. Akkada maki tanoni, tanoni. Tanumi, tanumi. Eko makkolli loni mai, sadia tanoni, tanoni. Loni mai, tanoni, loni mai. Ai, sadia iya tu. Ena wekka tellu na makkoli berarti sadia. Yeko cicami aja macafa. Iya, aja macafa. Iya na pura mulai, aja na idi mulai. Ya masiri kau sedih. Tapi aga ni gokangi. Aro, aja lalo. Ya, jadi hormati tamumu, Ibu. Makkedai Nabitta, "La taj'alu buyutakum al-maqabira," aja lalo pancaji kubur bolamu. Kenapa kuburan? Ada tiga. Satu, kuburu emi tu de' nasiwada mabbali bola. Jadi kongka kue de' nasiwada mabbali bola, kubur itu bolamu. Yang kedua, kubur de' nasempajang. Kongka to de' nasempajang ri bolana, kuburna bolamu itu. Oh, Ibu. Ena de' nasempajang lakke tapadangnge kade kubur je bolata ye. Yang ketiga, kubur emi tu narekko isiarai 2 janni tudang na de' gaga we fella messu. Makanya kongka bola jokke 2 janni tudang na de' gaga we fella messu, bacanga surah Yasin magatti. Magi tabaca surah Yasin, kubur bolamu. Manengka 2 janna na de' gaga we fella messu. Ya, beda kalau di sini kan tadi sudah siap. Tinggal menunggu selesai ceramah, sambutan dan sebagainya, kita selesaikan itu. Ya, nasaba pura waccarama biasa kasi manre ka bale atau ka manre manu, pura waccarama masiri-siri ka jeppui. Makkedami te iko tu podangi tu nasi lalona. Ya, tapi saya cobalah itu makan dengan apa yang dilakukan oleh Nabi. Nah, selanjutnya Fatimah mengatakan, wanita itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Wanita yang menutup aurat lebih manis dari madu, tetapi menemukan seorang wanita yang tidak pernah dilihat oleh laki-laki lain, maka itu lebih susah ketimbang meniti di atas helai rambut. Menemukan wanita yang menutup aurat lebih manis dari madu. Maka saya bersyukur bahwa malam hari ini ibu-ibu, alhamdulillah, makessing maneng jilbabta ibu. Bangsata maneng wedding jokka haji dan umrah. Maka saya doakan ibu-ibu yang hadir, mudah-mudahan 2022 bisa berangkat umrah. Jokka. Nanti Pak Haji Husain kasih hadiah umrah gratis. Ya, nigi-nigi tau tuli massempajang penni. Ya, aga tanrana tuoi lampunna. Masalahnya niga silo nilai. Ya. Tapi iko dalle, Bapak Ibu sekalian, insya Allah. Iko dalle, Allah pasti mengundang. Ya, walau hari ini mendaftar haji di Kabupaten Wajo 41 tahun baru bisa naik. Tetapi jumlah yang sebesar ini tidak sebanding dengan jumlah orang yang hadir salat berjamaah. Makanya kalau 2 tahun tidak berangkat haji, salah satu hikmahnya mungkin peringatan dari Allah makkeda, "He, aja sanami mujokka Mekah pada talingano yolo, nasaba lategana to fole Mekah namakuttu massempajang." Bahkan wedding jaji engka to fole Mekah massongko haji nappa bitte manu. Ya, nalamo deceng ko leppanga dega pappabitte. Betul apa tidak? Manengka makkeda ai? Berarti engka tu. Engka taneka Pak Ustaz cauna je mappabbitte. Tapi kongka naseng meraka, wah, diulle perengi. Jadi saya katakan begini, ko cauna mappabbitte, amalannya satu, jaga wudu. Pokokna ajenne ko matero molo, kalau mappabbitte matu, ajenne ko. Mudah-mudahan dengan nilai spiritual wudumu pajako. Yang kedua, jaga penampilan. Ko pura ko majenne, pakessingi tadangenna songkokmu. Ko parellui palampe-lamperi jenggo'mu ko weddingngi malampe, appake waju gamis ko, nainappa massarubeng tette bilang-bilang. Insya Allah, iya ko mappake penampilan tae, dena tajokka mappabbitte manu. Itu artinya penampilan mempengaruhi keadaan. Iya ko mappake maneng jilbab tana masiriki batena den sale bottingnge. Tapi tenna marji massempajang ko bottingnge. Tadani songko hajiwe. Mappatteni gemme'na lo yolo cedde. Iya. Engka toni bulu matanna. Engka na bulu mata asli, nalessi bulu mata palsu, maccicca lo yase. Nabennengeng ka cicca tappa na mate memeng sa. Engka na lensa mata asli ro, natambaisi lensa mata biru. Loto yaseng pole Amerika. Na pole mo. Aja nu magaya. Makanya saya ini termasuk cinta Indonesia dan sering saya sampaikan di mana-mana. Ye ko jokka ka pasai melli lemo, saya tidak mau mengatakan lemo Cina. Saya mengatakan lemo Indonesia. Siaga lina lemota, lemo aga Ustaz, ka lemo Indonesia. Salemo Cina kade, lemo Indonesia ya. Salemo Cina sade, tegi monritane, ko Malangke. Di Malangke itu siapa punya kampung? To Belawa, Belawa Baru. Ternyata to Belawa tinggal di Malangke, mattanang lemo. Manengka lemo Cina? Nah, iya tu panrasaiki, Pak. Sandala namufa, sandala Jepang. Coba nih, lemna lem Korea. Benanna benang Hong Kong. Manukna manuk Bangkok. Goncinna goncing Inggris. Aro depa tu ke Indonesia. Aro. Depa ke Indonesia. Mebbu beneta sanggara, tepu sanggara, sanggara Belanda. Mebbu onde-onde, tepu onde-onde, onde-onde Cina. Coba dimitai. Aro. Jangkere engkai moni makanja, jangkere Belanda. Ete tata nasale Belanda, manengka jangkere namo pekkoe. Yang anehnya, yekko makanja oninna, jangkere Belanda. Yekko cemmoni, nampani jangkere'na to Belawai. Manengka ipakko ladde mani hai. Coba nih. Na to jokka pasae melli kaliki. Kita bertanya, siaga, kaliki aga kaminang macenni, dia bilang California. Sana mana mujokka Amerika. Coba nih mitai. Engka tona makkunrai 10 ni gare maddutena depa ga jaji, apa engka mukka, engka goncing perukkusenna. Jokka lalo si makkutana ko sanro. Benne ko panrite makkutana, tentu yale ko pajjappi. Tapi nasaba sanro terpaksa makkeda sanro gampang. Alako goncing Inggris, muremme ko wae, nenappa mucemme. Apa iya tu goncing Inggris e sininna mor-more naukka maneng. Termasuk parukkusemmu naukka. Woi, mala tongani goncing Inggris loppo. Mettona maloppo na passappulani maddutai. Asa ko biccu mi de na cocok, mena maloppo. Naremme ko pantengnge, nalengngi wai, nainappa onro semangat nacemme, natolloi waie akko ulunna. Nallupi apa malai goncing Inggris e. Degaga nageppe goncing Inggris. Boro ulunna depa ngammaddutai. Niga pagguru siko makkoro. Ya, mamucang macceri nabitta. Ada salat tahajudnya agar kau mulia, ada salat duhanya agar kau dapat rezeki, ada salat hajatnya agar apa kebutuhanmu Allah penuhi. Maka wasta'inu bis sabri was salat, minta tolonglah kepada Allah lewat sabar dan salat. Aro. Makkeda toi Nabitta menegakkan, menyerahkan harta usaha untuk agama Allah itu lebih manis dari madu. Tetapi mempertahankan agama Allah itu dengan usaha, dengan waktu dan harta lebih susah ketimbang meniti di atas helai rambut. Maka kita bersyukur narekko engka to bangsana alena silessuretta, ya, Haji Husain bersama ibu yang ingin ke agama. Apa mega toje tu to mega dina tapi tanya ko agama. Ya, tapi kita bersyukur begitu. Makanya Nabi dulu ada sahabatnya Abu Bakar sogi, ada Umar masegge, ada Utsman, ada Ali, semua ada peranan. Jadi ero punna asogiretta. Yang punya kekuatan kekuatannya, yang punya ilmu ilmunya. Yekko de maneng garo punnai, ello doangengngi tauwe. Yang penting aja muganggu tauwe. Iko tona de massumba, iko tona tiganggu tauwe. Nah, itulah. Nah, yang terakhir, apa masessani wita kadangnge? Iya. Ya. Yang terakhir, apa makkeda ki terakhir, apa macakka tu? Ya, padahal wedding jaji, ko setengah jaji tu terakhir. Makkeda Puang Allah Ta'ala, surgaku itu lebih cantik dari mangkuk yang cantik ini. Nikmat surgaku lebih manis dari madu, tetapi jalan menuju surgaku lebih susah ketimbang meniti di atas helai rambut. Nah, saya lanjut sedikit. Nabi sakit hanya dua kali. Satu, menjaga pola makan, yang kedua, bersih atinna Nabitta. Degaga peddi ati, dega cecco ati, dega tampu ati. Ya, pui dipekkoni tenna mapeddi atinna, tuli nasebbo rang ri bolana. Natunita aga sinelli bali bolana. Oh, melli sikadera sudu baru, ai nacicil mi tu. Ya, padahal magi ko nacicil, tanya ti ko lompajai. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Yekko menre dalle'na bali bolata, ello doangi salama, battingi sukkuru. Contoh, melli bali bolata oto baru, loni menre peddi atie. Agatti ko lo fasae melli onde-onde, melli burongko, nainappa mutaro beppai akko lalenna baki'e, nainappa molli Fu Imang mabbarasanji, taduppai punna otoe mabbarasanji. Tabe Pung Aji, uduppeki matteka ko boleh to mabbarasanji. He, barasanji angga tu? Barasanji sukkuruka melliki oto baru. Iyapa barasanji otota aja na idi. Nah, terpaksa ipattekka oto ko bolata. Apa lo ibaca barasanji? Nenre baki'e siba beppai, nenre fui mabbaca barasanji, menre punna oto, menre toni idi. Pura ibaca barasanji, yanre beppe cappu, menre baki'e, nalo otona te medde. Na to menre na boleh memmetinro, padde na kapeddi ati. Aro. 2 bulan kemudian, tolong menre otona manyameng. Tabe Pung Aji, lo kasi yantara wijai lo boti baja, to Sengkang neo bali, weddiga kasi winreng otota. Aga naseppunna to wendi, talani, inrenni, tapakeni, na otota satu, wasa idi mabbarasanjingengngi. Nyamenna ro. Aro nyamenna. Daripada bali bolata menre jabatanna, neni tuli menre takana darai. Ya, isonti-isonti na cennonno. Tama rumah sakit, 20 caira tame de madisi. Engka lalo si bali bolana makkeda, "We, 20 na sona tama rumah sakit. Iwenni bali bolata mangoto baru si." De gaga. Langsung marenna. Magi na marenna? Peddi atimmu talliwe-liwe. Nabi bersih hatinya. Yang ketiga, Nabi sehat karena selalu baca Al-Quran. Maka ibu-ibu yang sakit kepalanya, baca Al-Quran. Salah satunya adalah baca Al-Quran. Yang kedua, siapa yang sering sakit kepala, perlama sujud. Yang ketiga, ada namanya istinsyak. Isoi wae, yekko lettu'ni koro mappeneddi ko otae, nah, itu pabbura sauli itu. Ya, sujud lama, obat sakit kepala. Iyami narekko engka to metta-ettani sujud 2 jam, na depa napaja peddi ulunna. Tennia gara-gara peddi ulu biasa, aga pale inrenna talliwe-liwe. Ya, niga suro ko je tuli maccicil. Makanya pada metto beneku indi aja lalo mu magae jokka botting ajana. Iye tonang ke mupake, iye ko de gaga aja jokka bawang no. Maka sering orang heran, "Weh, makanya sandal apa ko napake beneta?" Iye tomiro engka pa nallupe si sandal baruna. Iya, temmakkulle napake nuna te, nasaba purami pada aja mupake gagana te, aja muinreng gagana te muaggayangi. Iye ko cicci biccu mupake iye tona tu. Nessa mo tu kadatta tauwe. Namo cicci biccu dipake jokka bottingnge, naita bolata mattingka, otota makanja, sarawaletta engka, galutta maluang. Namo cicci biccu tapake makkada to tauwe pasti matana geramna. Magai makkita mata. Tapi namo gangka sikku foto buroncong tapake. Iya. Fatta puji Tuhan manre buroncong. Tapi nita bolata te cakke, fo samanna lo maruttu addengenna mesti sibici te makkeda nigangngare si ulaweng nenre ye. Ternyata ibu pole ka maccarama mabela aja ni teppo sana pa menre amme ko ijo penanongko ka matu. Ternyata engka si modele barunna makkunraie, iyaro wajunna gangka mi koe. Ya, aga pale koe tutupi ye ulaweng messassa koe. Ko iye si modele baru. Iyena tuli mappapi ko botting. Namo je dena mapalla tuli mappapi to. Magaki Puang Haji na engka mo aseng sedde hawana ulawengnge. Nacani nasennonno iye. Wai de napakatu. Maka sederhana itu bagus, Bapak Ibu sekalian. Saya tutup dengan ungkapan Anre Gurutta. Aja tasappai alebbirengnge ri waramparangnge. Nasaba waramparangnge anu cappu. Aja tasappai alebbirengnge ri kanja'na tappae, kanja'na tappae engka faggangkan. Aja tasappai alebbirengnge ri pangka nennia jabatangnge, pangkat jabatan ada masanya. Tapi sappai alebbirengnge ri kanja'na sifa nennia ampe kedo. Karena siapapun yang punya akhlak yang baik pasti dimuliakan sebagaimana Allah memuliakan Rasulullah, bukan karena harta, pangkat, jabatan, tetapi dimuliakan karena akhlaknya yang mulia. Kita doakan alena to malebbita Haji Husain bersama dengan ibu, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah, dilapangkan rezekinya oleh Allah, dan semoga semua cita-citanya dalam rangka membangun masjid, apalagi tanggal 22 nanti Pak Camat akan bersama beliau akan membangun masjid, ya, semakin banyaklah masjid-masjid yang terbangun, dan tentu harapan kita adalah inilah amal yang terbaik. Nasaba ko to mate matu ibu, isale maneng oto, isale keluarga, isale maneng mo beneta, isale to. Aga pale iala lesu amala-amala madecenna. Maka ada kisah yang mengakhiri, maga depa tu nacappu, magani. Tasangammani terakhir cappu ni. Melo doang apa ni ro? Terakhir sekali. Ya. Niga suro ko tamai laleng catona paja. Terakhir sekali. Ini cerita supaya iro waramparatta ibu follow ri agamana Puang Allah Taala. Engka to melli oto baru. Onro nacarinnana otona, ye ko bosi makkue de napake otona. Nalebbira alena mabbosi-bosi na iya otona. Apalagi ko tama laleng mabbungka, laleng welae tama laleng belawa, de nola iyaro. Nalebbirengngi ajena mabbungka na iya bang otona. De napaja tu ilulu-ilulu otoe. Esso-esso mani paccing, de nametta mate. Mana alhamdulillah. Ita mani terpancing sih. Innalillah. Akhirnya mate ya tauwe. Menangis istrinya. Karena menangis istrinya 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan menangis, 5 bulan sewali mati matanna tari, 6 bulan pajani tari, 7 bulan messusuni mita tajang, 8 uleng macoro-coro tappana, 9 uleng kenalan dengan seseorang, 1 tahun kemudian lamaran pun terjadi, lalu dia menikah, apa salah? Tidak, dia masih muda. Tetapi setelah dia menikah, bali bolana manennang. Magi tosi ni ko manennang, na tania ko botting. Iyaro kan nenneng ko saba tania ko pubene fa iko mabbali bola, tania iya tu nennengi ka. Tapi ro nennengi ka wengngarangi kasi lakkainna, wengngarangi almarhum. Magi mengi alena tuli carinne otona, makkukkue tau lengnge burui. Aro nasemmi totona lantani tu. Aro tona mabbungkani tu. Aro manennaka mengngerangi nasaba alena kasi nennengi otona. Makanya Bapak Ibu kongka wedding taburu, buru mana memang ni makkukkue. Aja lalo tatajangi tau lengnge burui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.